Tikulandeni pano ndi pa Nyasa VoiceBox pamene timakambirana nkhani za ndale kuyendetsa bwino kwa dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndiyo kambapo nkhani za ndale komanso kuyendetsa bwino dziko tonse tikupita kuti tikudziwa ndithu kuti pa Friday 21 February 2025 olemekezeka mtsogoleri wa dziko lino alengeza kuti akhala kucheza ndi achinyamata a mdziko lino la Malawi pa masamba amchezo a Facebook komanso Twitter imene amagonera kuti X. Ndehe ife pano ngati Nyasa VoiceBox timafuna kuti mwina tingopemphako kuti achinyamata anzathu mawa Purezidenti akakhala kuti akucheza nafe pa masamba amchezo tikumbukire kuti umene utu ndi mwayi waukulu kuti tigwiritse bwino ntchito ufulu wathu olankhula umene aperekedwa pa section 35 ya malamulo wathu akulu a dziko lino la Malawi amene utu ndi ufulu chomachedwa kuti freedom of expression mu Chingerezi. Ufulu umenewu muchichotkozana kuti ayi ndi ufulu olankhula zakukhosi kunena ndithu madando athu zinthu zimene ifeyo kuno ku Malawi zikutipsinja zinthu zimene tikuona kuti pena pake sizikuyenda bwino mu boma limeneli la Dr. Chakwera. Umenewu si mwayi kuti tikakhale kumalankhula zambiri kumachititsa manyazi a Purezidenti kuti kapena kuti ayi tikang'alule a Purezidenti. Tikagwiritsa ntchito ufulu wathu olankhula tizikumbukira kapena kuti tizilingalira kuti kodi ufulu olankhula cholinga chake kwenikweni chinali chani. Mukuona kwanga tikumbukire kuti ufulu olankhula udaperekedwa kuti tisamangotsutsa boma koma pamene zinthu sizikumvetsetseka tizitha kulankhula kulifunsa boma kuti litilongosolere kuti kodi zinthu zikuyenda bwanji komanso ifeyo ufulu umenewu umatipatsa mwayi opereka maganizo athu ku boma kuti zinthu pamene zikuyenda bwino akhoza kukonza pati ndi pati. Ndibwereze uwutu si mwayi okuti tikachititse manyazi a Purezidenti kapena kuti tikangong'alula a Purezidenti. Umenewu ndi mwayi okuti a Purezidenti akadziwe za mavuto athu komanso a Purezidentiwo tikafunse mafunso anzeru modekha mwaulemu kuti nawonso akathe kutiyankha ndi kutimasula pa zinthu zimene ifeyo ngati achinyamata mdziko lino la Malawi zikutipsinja. Mafunso ena amene ndikhoza kuwafunsa a Purezidenti ndi nkhani yokhudzana ndi maphunziro kuti kodi boma la Chakwera ifeyo ngati achinyamata mukutiganizira bwanji pa nkhani ya maphunziro kuti access to education and the quality of education your government is offering in the Republic of Malawi. What have you done? What are you doing? And what are the plans for the future of education in the Republic of Malawi? Kodi tikabwera ku nkhani ya zamasewero komanso zitsutso kumali kunoko kuti ndi anthu amene ali very talented kuma arts monga acting, music, photography ena ndithu amasewero osiyanasiyana kula nyamata kuno kuti amapanga boxing, football, netball, china basketball ena amapanga athletics kuti achinyamata amene wawa ngati boma la Malawi inuyo mwapangapo chani mukupanga chani? What is your policy on sports and arts? What is your government doing to make sure that the youth of the Republic of Malawi who are talented in sports and arts can leverage their talent to improve their socio-economic status kuti azipeza ndalama zoti akhoza kugwiritsa ntchito moyo wawo patsogolo? Kodiso kuti mabusiness kuno kwathu ku Malawi, business barriers to entry into business, kuti boma la Chakwera kapena kuti boma lanu a Purezidenti mwapanga chani mukupanga chani ndipo maplani anu ndokuti kodi achinyamata mwasamala bwanji pa nkhani ya business kuti nyamata apange business boma lanu laika ndondomeko za mtundu wanji zimene zikulimbikitsa kuti achinyamata ayambe kupanga business. Mafunso ena ndokuti kodi ndi chifukwa chani mu chaka chino cha 2025 pamene dziko la Malawi timanena kuti dziko la democracy ndi chifukwa chani achinyamata tikugwiritsidwabe ntchito ngati zigawenga zachipani? Nchifukwa chani a Purezidenti mumalola kuti achinyamata adzigwiritsidwa ntchito zolakwika ngati kumakhapa anthu kumawapseza anthu mu dzina la chipani? Nkhani zimene zizoona kuti a Purezidenti ayenera kutiyankha face to face. Mafunso ena kuti tikhoza kufunsa ndikuti iyayi makolo athu tumakukamu akumalankhula kuti ayi a Purezidenti nduna yakuti ijatu sikuchita bwino ichoke ntchito. Kodi bwanji a Purezidenti zimene zizi mukuzimva? Ngati mukuzimva nchifukwa chani nduna zimene zizi simukuzichotsa ntchito? Mukufunsa kuti amenewa okuti a Purezidenti ayenera kuti atiyankhe face to face. Komanso amafunika kuti mwina a Purezidenti atiuze kuti kodi maulendo akunja amene akhala akuyenda kuti a Purezidenti chweni mboma mu 2020 akhala ndithu akupita ku maiko osiyanasiyana kuno ku Africa komanso maiko ena akutali monga ku Europe
kupita ku Germany, ku Italy, ku United States of America, kodi kumene kuja kwa Purezidenti akapita nthawi zambiri sitimva kuti kodi achinyamata atitengerako chani. Mwina inotu ndi nthawi yabwino kuti Purezidenti atilongosolere kuti kodi akapita kunja zimene akubweretsa kuchoka kunjako abweretsako chani, ndipo maprojekti angati amene anauza kuti akubwera kuno ku Malawi ayambika maprojektiwo, ndipo maprojektiwo akupita kuti kumakamaka kuti kodi achinyamata matrip a Purezidenti opita kunja ifeyo timapindulapo chani. Funso limene lolo kuti Purezidenti ayenera kuti atiyankhe. Chifukwa chakuti nthawi zina mwina mwenake timukhoza mapanga criticize President kuti aya President mukuyenda maulendo akunja ambirimbiri mukuononga Forex, chifukwa chakuti mwina phindu lake sitinamvetsetse kuti ndi chani. This is an opportunity kuti President atimasule ife achinyamata komanso dziko la Malawi kuti atilongosolere bwinobwino kuti kodi matrip akunja a Malawi apindulapo chani mu zaka 4 zimene zizi. Tikumva kuti Forex ikuvuta, kuti maplani yawo President ndi otani pothana ndi vuto la Forex, poonetsa kuti mabizinesi ambiri kuno achinyamata amene afuna kupanga bizinesi nthawi zambiri amafuna kuti zinthu ayitanitse kunja zibwere mdziko muno agulitse apeze kampamba akaudenso. Kuti nkhani ya Forex ikuyenda bwanji? What is the government doing to solve the problem of Forex once and for all? President tidamva kulankhula kuti ayi nkhani ya mafuta tikusintha ndondomeko yobweretsera mafuta kuno ku Malawi, tifuna kuti mafuta zibwera itamachita kuti government to government contract. Kodi nkhani za government to government contract kuti G2G ili pata President zimene zimene singakuza chinyamata, komabe ndi nkhani yokuti Malawi afuna adziwe kuti kodi nkhani ya G2G ikuyenda bwanji. Uwu ndi mwayi chabe kuti mwina achinyamata tikhoza kufunsa on behalf of Malawians kuti kodi what is the status of the government to government fuel deal that the President mentioned a few months ago. Komanso tikoza kuwafunsanso mafunso ena apesono kuti kodi President chichikire ngozi yakuchikangawa anthu akhala kukugwirana ufiti kuti inuyo mukukhudzidwa ndi nkhani yakuchikangawa. Kodi zimene zizi ngati mukuzimva mu mtima mwanu mumamva bwanji, ndipo anthu amene akunena zimene ziwa mungawuze kuti chani. Komanso President ito anthu akumati akakhala m'makwalalamo akumanena kuti bola APM komanso chipani chawo cha DPP. Kodi zimene zizi President inuyo ngati munthu, ngati President wa dziko la Malawi, President wa chipani cha Malawi Congress Party, mumazimva bwanji akumanena kuti bola kuigupula chachoka kuja kusiyana ndi pamene tili pano? Fanya kuti mdado zote upiro kenani koma lenda kenani ujatu ukuoneka kuti ukuthera mchipululu. Kodi zimene zizi ngati President mukuzimva bwanji, and what exactly are you doing about it to improve the livelihoods of Malawians, especially the youth? Funso lina limene tikatikumfunsa President ndilonena kuti bungwe la United States Agency for International Development USAID layimitsidwa kaye ndi President wa dziko la America Donald Trump. Kodi zimene zizi zikutipanga bwanji affect ifeyo ngati achinyamata a dziko la Malawi? Kodi maplani anu President ndi otani kuti pamene bungwe la USAID layimitsa chithandizo ku mayiko osiyanasiyana kuphatikizapo Malawi, kodi dziko lino la Malawi muliyendetsa bwanji makamaka ku nkhani zokhudzana ndi achinyamata? Komanso nkhani ina imene mwina sikambidwa kwambiri kuno ku Malawi ndi nkhani ya mental health, kapena kuti thanzi la ubongo, kapena kuti thanzi la maganizidwe a munthu. Timamva kuti kuno achinyamata nthawi zambiri amakhalira kumwamo wachina kachaso m'makwalalamo kumagwiritsa ntchito mankhwala ozunguza bongo osiyanasiyana. Kuti boma zimene zizi likudziwa, ngati likudziwa likupangapo chani kuonetsa kuti achinyamata sakumwamamowa mowirikiza komanso sakugwiritsa ntchito mankhwala ozunguza bongo chifukwa choti mwina ali frustrated ndi mmene zinthu zilili kunoko ku Malawi? Kuti boma likupangapo bwanji kuti achinyamata athu akhale odekha, oganiza bwinobwino, kuti akupeza zochita, kuti nthawi zambiri asapeze kuti ali kukachaso, ali kumathaveni kumatenga zinthu zina zake zosakhala bwino zimene zikuononga tsogolo lawo. Achinyamata anzanga tisamvere zimene akumanena anthu ena zomati ayi imene iyi ndi kampeni chabe ndipo izizi President angochita manyazi. Tiyeni titenge mwayi umenewu tikamfunse mtsogoleri mafunso aphindu omanga dziko. Tiyeni amene ndi maganizo tikawuza President zoona, tikawuze maganizo athu mmene zinthu zilili, komanso pamene tikuona kuti tilinka solution tikapange suggest kwa President kuti aya President itu apa ineyo ngati wachinyamata ndimaona kuti mukhoza kutere kuti zinthu zilondole. Zili ndiwo President iwo kukutimvera ife achinyamata kapena ayi. Ndipo ngati satimvera voti athu tikaonetsa kuti ayi President tidakuwuzani pa 22 February kuti ifeyo ngati achinyamata mupange ABCD.
komatu pofika pano pa 16 September simunapange. Ndiye tikukupatsani report card. Report yake idzakhala voti yathu achinyamata. Ndiye chonde tiyeni tipite kumene kuja modzichepetsa mwaulemu tikagwiritse bwino ntchito ufulu wathu wa section 35 freedom of expression, kuwauza achakwera chilungamo komanso kuwafunsa mafunso mwaulemu kuti aya Purezidenti mwina pena pake timalakwitsa timangokutsutsani kumakunyozani zinthu osazimvetsetsa. Lero timafuna mutiuze kuti boma lanu likupanga bwanji zinthu zopindulira Malawi makamaka achinyamata. Kodi myezi imene yatsalayi ya teremu yanu ngati Purezidenti maplani yanu ndiotani? Kodi mavuto amene akumanawa Malawi, zakudya, Forex, kusowa kwa fertilizer, mafuta, kukwera kwa katundu wa mitengo makamaka chimanga chafika 100,000 kwa achapere bag, kodi achakwera zimene zizi mukudziwa? Ngati mukudziwa, what are your plans to make sure kuti Amalawi akusimba lokoma? Mmene kotu ndi maganizo anga ine ngati wachinyamata pamene President akukonzekera kucheza nafe pa masamba mchezo wa Facebook komanso Twitter pa 21 February 2025 ndatha ine pano pa Nyasa VoiceBox.